Аваразул поэт, Шамил районалъул ТӀалекь росулъа. БитӀун бицанани, гьеб росулъа гьадинал магӀарулазул гӀемерал поэтал рахъинчӀо. ЛъарагӀазул поэтазул ватӀан Аксай батани, аваразул поэтазул ватӀан абизе бола ТӀалекь росулан. Гьеб росулъа гьев гьайбатав инсан МухӀаммад Биарслановасда баркулеб буго тӀаде бачӀунеб 9-абилеб маялъул праздник. МухӀаммад, дуда лъалаха, нилъер магӀарул цониги росу гьечӀо армиялде рагъде чи инчӀевги, гӀемерисел тӀадги руссинчӀо. Гьел ракӀалде щвеялъе, цинги гьединго дов чи мун ккола магӀарул халкъ данде гьабулев инсан. Дуе сахлъиги рохелги гьарун, гьал магӀарул кучӀдул сайгъат гьарулел руго. Гьай, росдал гӀолол хаби рахъа къватӀире. Гьай, ватӀанияб рагъда гъорлъе журазе. Гьай, кьолой багӀар чуял гӀолилал васал. БачӀун бугин приказ военкомасул, бачӀун бугин приказ военкомасул. Воре, речӀчӀида мун чӀезту, МухӀаммад, далчалги рахъе. Ай, абураз рол, кьараз рокьи ккараца. Ай, цӀабун кверал, росе росу телалде. Ай, нужее къо, мехлъи ТӀелекьеб росо. Ай, тӀолголой хъаби жанисан араб, тӀолгогӀоло хъаби жанисан араб. Ай, рукӀайилан абе гӀолил ясазда. Ай, гӀурччинарал гъилъан кучӀдаги ахӀун. Ай, бакъадин гьаб улка эркен гьабизе унел ругин васал нилъер кьелил гьал, унел ругин васал нилъер кьерилал. Ай, рукӀайилан абе гӀолил ясазда. Ай, гӀурччинамал гъилъе кучӀдулги ахӀун. Ай, бакъадин гьаб улка эркен гьабизе. Ай, унел ругин гьанже нилъер кьелилал, унел ругин гьанже нилъер кьелилал. МухӀаммад, мун гӀемераб заманалда гӀумруялда жанив рокьи ккарав чи вуго. Давай доб цо азарго лъимер гьабун нусгоясе анигилавун доб цо кечӀ ахӀи бикинчи. Далай, далай, далай. Ай, далай, далай, далалай. ЧӀухӀараз кверда балеб кута изан билилан, чӀухӀдай кверда балеб кута изан билилан. Зоб гӀадаб тӀинуялъул тӀолго гьегь барччун буго, базаразда хирияб, Хамида бер гьечӀого, Манжулиб тайпайилан. Турараб боскун буго Тупис магазиназда, Зингир абун цӀарги гъун, ЦӀухӀамил гъалдиялда. Дарай бигъуне йиго дун гӀадав гьагав инсан, гьавичӀо эбелалъги дида бихьулеб канлъи. Щай дуда бихьулареб щибго гӀакъудал бутӀа, бугеб бетӀер дир гуро, дуни балагьуларо. Бегьулареб жоялде жеги духъ керен бухӀун, квингицин кӀочон буго чучичӀуя чуралде дур гуреб цӀаралдасан. Ай, цӀуял жални росулъги ратизеги бегьулел. Ай, бихъун уна гьида ракӀ мун гурилда кӀалъани. 30 лъимер гьабун, 100 ясе аниги, 30 лъимер гьабун, 100 ясе аниги, алжаналъул мусуду дуда барщалъиларо щибаб сардие къинлъун, къойил ятӀалъаниги, къадру дуда барщадай, йижичӀин яс Аллагьас къалъуда баккунани, бакъарида бищала, къацандизе иччанте, укъизе къана базукь буссунареб ругънаде, загьру щвала бухӀизе, загьру жубан квинжо кье, керен ракьда цудизе цараца макру гьабун, гьабзал гъоркье рехула, гъоркь амура бусада, мусрал же мун жанивлъе жундузул махӀ бергьани, гьаклъун абун махӀ бала, холев вугев росилан, росулъе йилъун ричӀбаке гьурмада бугеб кьералъ, кьуро гвангъар гьамике, рахъилъан яккун тезе, тухумалда чи гьечӀи черхалъул гьантамахаб, тахта-хъахӀаб хъурайсин, ккураб гьинал кьичӀида, гьабулеб жо лъаларо лъаралъ бугеб гъотӀол пихъ, гъотӀей жо ккун бетӀула, бокьани ятӀалъизе, квев вокьарав, кьварарав кьалулъ вугин багьадур, рухӀ бичун чаб хатӀуна, чилъи бугев гьудулас эдинан мун лъиларе. Ай, чилъи бугев гьудулас эдинан мун лъиларе. ГӀинтӀани доб рахъда нижгун рукӀараз, ракӀалде щвезаре захӀматал къоял, гӀинтӀани рагъдаса русала руссичӀез, ва самагӀат гьабун гьенире инчӀез, гьудуласе кьезин цин цебе рагӀи, цевего кӀалъачӀин ккола нужергун гьав, жиндаго бихьараб, хӀехьезе ккараб, хӀалуцараб рагъул бицине виччан. Гьадин дагьа бихьана гьараб. Гьаб балагьалъул рагъ. Дида бихьана рагъ балагьалъул рагъ, мегъалги хурзалги дица лъалъараб, лъимер эбелалъул каранда чӀвалеб, чӀварай эбелалда лъимер хахулеб, макьу тун рагъана, квен тун рагъана, танкал гъоркье регун чӀвагьизаруна, тушманасул дзотал чурхдуз рацана, чармил щулалъаби квераз тӀутӀуна, талихӀ кьарал цо-цо асирлъун ккана, арабакь лъачӀого тӀагӀарал ккана, ватӀаналъул намус, улкаялъул яхӀ, бахӀарчилъиялда цӀунана васал. ГӀабдулла Мажидов ва ГьарукӀана нижегун. ГӀабдулмажидил Мажидовал рукӀана нижгун, ГӀабдулманапов рукӀана нижгун, МухӀаммад ХӀажиев, СагӀаду Мусаев, магӀарул бахӀарзал къанщана гьанир, ниж Сугъралъа руго, ЧӀикӀаса руго, ЧӀохъаса, ТӀелекьа, Хунзахъа руго, КӀарацӀаса руго, ГӀандиса руго, ГӀириса, КъахӀиса, ГьоцӀалъа руго, нижер хабалазда хер гӀуччинлъана, гӀодобе къан ракьул гохӀ тӀинлъана, гьелда цадахъ нужер ургъел дагьлъана, унтулел рукӀарал ракӀал сахлъана, батани щай цо-цо мугӀрул росабалъ, жидерго васазул цӀарал кӀочарал, нужер кӀалъаязулъ гӀи-боцӀул гуреб, гӀадамазул рахъалъ хабар дагьлъараб, мармарги варакъги гьарулел гуро, гьаде гӀадатияб магӀарул ганчӀи, годе кӀаниб гьабе, хабалалъ гьабе, гьелда дагӀба гьечӀо киб букӀаниги, берцинлъи кӀваричӀо, чӀухӀи кӀваричӀо, бахӀарзалин абун рецц-бакъ кӀваричӀо, хвалчалги чодулги сурат кӀваричӀо, рукӀараблъи лъазе рехсани гӀела, магӀарухъ кьураби гӀемерал руго, кье гьезул гьурмазда дагьаб бакӀ нижее, рикӀкӀе гӀадатияб магӀарул мацӀалъ, цӀаралги гьарураб хвараб заманги, гьанив чи хутӀичӀеб хизан магӀарухъ, азарида гьоркьоб 10 батила, улкаялъе гӀоло рухӀги яхӀги кьун, ниж хварал гьадигӀан хех кӀоченищ? Гьалмагъзаби дирго рахъалъ абила, хваразул гьеб тӀалаб битӀараб буго, ВатӀаналъе гӀоло рухӀ кьунщиназе, росулъа эбел-инсул гьабизе ккела. РачӀа, вацал, цолъизе. МухӀаммад Биасланов. Нилъ имамзаби гӀукьураб ракьалъул наслу гурищ? Щай рукӀунел цоцазда зарги букъун кӀалъалел? Щай къвалакь кверал чӀвалел районаз, росабаца, рищун цӀакъал жалилан, жиги цӀакъал нижилан? Щай нилъер рокъоб жакъа рахьдал мацӀ унтун бугеб? Умумузул ирсалда савур гьещтӀунеб бугеб? Щай нилъеца нилъерги гӀагаразулги рокъоб магӀарул гӀадлу-низам билълъинабулеб гьечӀеб? Депутатлъун инеян цояв цеве лъугьани, анлъгояв тӀадвахъуна, чиярас чӀел босула. Цоцазухъа бахъичӀеб бегьуларебищ нилъее хъулухъги кабинетги, кодоб кквезе портфелги? Нилъер чорхолъ бугеб би цо умумузул гурищ? РачӀа рекъон хӀалтӀизе, хӀурмат цоцазул гьабун. РачӀа гьудуллъи-вацлъи щулалъизе гьабизе, нилъ рихарал рохулеб жагъаде гӀодоб рехун. РачӀа къец бан босизе гӀелмуялъул борхалъи, гӀакълуялъул гъварилъи, адабалъул берцинлъи. РачӀа къец бан цолъизе, цадахъ церехун ине, цоцазда гъуждулги цун, цо нухдасан рилълъине. Заман щунги ун буго нилъее кӀудиял гӀезе, гӀадалаб чӀухӀдаре тун умумузда релълъине. БахӀарчилъи, намус-яхӀ чучӀлъизе биччачӀого, чилъи-гӀаданлъиялъул чармил гъансиниб лъезе. Аслиял кьалбаздаса батӀалъизеги гьабун, тӀагъурги тӀаса бахъун хӀулун буго Дагъистан. Гьелда тӀагъурги лъезе, нижги гӀуцӀизаризе, миллатазул цевехъан гъеж гуре, Сайгидпаша.